Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachpeya kumapoyamba nayi mitu yake. Akuluakulu a bungwe lomwe limagula mafuta galimoto kuchokera kunja atsimikizira Malawi kuti vuto lakusowa kwa mafuta awa lichepa kuyambira sabata yamawa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka chino ichulukitsa mlingo wa shuga yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons. Ndipo kampani ya Reply Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe uyatsa moto mu nkhalango ya vipya. Ntchito yotsitsa mafuta a petrol ndi diesel kuchoka mu sitima ya pamadzi yotchedwa MT High Freedom yatha tsopano, ndipo malinga ndi akuluakulu a bungwe la Nkhani lero galimoto za ku Malawi ziyamba ntchito yonyamula mafutawo kufika nawo mdziko muno. Tindiripoteri. Itafika pa doko la Tanga lachiwiri lapitali, sitima ya pamadzi imene yanyamula mafuta okwana malita 51 miliyoni a petrol komanso diesel tsopano akuti yamaliza kutsitsa mafutawo, ndi kuti tsopano galimoto za ku Malawi zonyamula mafuta ziyamba kunyamula mafutawo loweruka lino. Malinga ndi nduna yoona za magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola, galimoto zoposa 1000 ndi zimene zigwire ntchito yonyamula mafutawo kubweretsa kuno ku Malawi, ndipo anati imeneyi ndi njira ya boma pofuna kuchepetsa vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno. A Ibrahim Matola anati doko la Tanga alisankha ngakhale lili potalikirapo kusiyana ndi doko la ku Dar es Salaam, kamba kuti ku Dar es Salaam kukumadzadzana magalimoto onyamula mafuta ndi katundu wina osiyanasiyana, kotero kuti mafutawo akanafika kuno ku Malawi mochedwa. Pamene madoko a Beira ndi Nakala mdziko la Mosambiki sanawasankhe kuti kufikireko mafutawa, atikamba kuti kumeneko kuli mpungwepungwe umene wabuka malinga ndi nkhani ya chisankho. Titafusafusa mwezi uno wa December, January, February, kunakala anatiuza kuti kwadzadza, kuberaso kwadzadza. Mpaka naye nabwera ine ndi timu yanga yochokera kumera ndi kunokuma ndi presidential advisory team ya technical imene president Dr. Rasas Makadzi chakwera ndakhazikiza ya G2G kuzakambirana ndi anzanga amene ali minister kudoko komanso yemweyonso deputy prime minister wa dziko lino Tanzania. Then tidakambirana ndi kuwauza kuti ifeyo tatsilidwa kwambiri mafuta wafuna madzulo, ndi anasinkhasinkha nawonso kuona kuti koma sitima yanuyi chombo chanuchi chikafikire Tanga. So Tanga ndi space kuti ikatha kuimako chombo chimenechi mutsitsa mafuta anu. Then mtunda wochoka kuno kutanga kukafika kuli mtunda wokwana 1,649 kilometers. Izizi zilibe kanthu, koma chachikulu ntonena kuti mafuta awa akubwera ambiri. Mukati muone matraka amene anyamule mafuta amenewa ndi 1,049 traka imodzi kukwana 1,049 kuti anyamule mafuta awa 51 miliyoni liters. Padakali pano kampani ya Gulf Back Petroleum kapena kuti GBP imene ikusunga mafuta a dziko la Malawi pa doko la Tanga yatsimikizira anthu komanso boma la Malawi kuti ionetsetsa kuti idzipakira mafuta mwansanga kuti madraivala azithamanga nawo kuno ku Malawi. Mafuta okwana malita 51 miliyoni awagula ku United Arab Emirates kudzera ku ndondomeko yogulitsana mafuta pakati pa boma ndi boma linzake, yomwe president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalengeza sabata zingapo zapitazo. Isaac Jali, MBC. Bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF latsimikizira alimi mdziko muno kuti lionetsetsa kuti alimi onse amene anapempha ngongole ya zipangizo za ulimi alandire zipangizozo pasanafike pa 31 January. Tindiripoti ili lomwe walemba ndi Yamikani Makanga.
Mkulu woona zachuma ku NIF a Benedicto Kananza ndi omwe anena izi m'boma la Mchinji pamene bungweli limapereka feteleza okwana matumba 900 m'midzi ya Kawere ndi m'midzi ya Kapiri pamene bungweli likupitiriza kupereka fetelezayo m'madera enanso ambiri. Ndinene kuti ngongole zitupeka mu fertilizer komanso mu ndalama ndipo target yodi ndi imeneyo kuti anthu amene atipindule directly apitira target yathu ndi ya 400,000 panopa tadutsa kale over 30,000 ndipo tikupitirizabe ndipo mawiki awiri amene ali mkati mwa January uno tipanga zotheka kuti tifikire mbali zonse. Mfumu yaikulu Dambe ku Mchinji yayamikira bungweli posunga lonjezo lomwe anapanga chaka chatha kuti apitiriza kugawa feteleza ngongoleyu chaka chino. Anthu ambiri mmene mwaonera apa osewa ndi kuti ndalimi koma kuti apeze zipangizo zogwiritsa ntchito kumunda ndi chinthu chimodzi chimene chinali chovuta kwambiri. Kutero ku tsiku la lero titaona kuti kukubwera truck president akuma mtima kutumiza anifi kuti adzatithandizire muyembekeze kuti ife ndife anthu osangalala kwambiri sitimayembekezera kuti zikhoza kutha kutero. Ife ngati alimi komanso kuno kwathu ndi mbali imodzi imene mvula imakhala yoyambirira kwambiri ulendo ono yativuta kwa basi ndi kuti mvula ineni kugwa panopo so nyezera kuti feteleza uyu agwira ntchito kwa alimi. Bungwe la NIF lalengezanso kuti ndilokonzeka kupitiriza kugawa fetelezayo maboma a mchigawo chakumpoto kuyambira sabata la mawa. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Kampani ya Salima Sugar yati chaka cha 2024 chinali chopambana chifukwa chokuti apanga phindu lochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani Mwayi Chagwira ndiye mwaonera izi kumulanje pa msonkhano wawo ndi olemba nkhani omwe ndi mamembala a bungwe la atola nkhani la Blantyre Press Club. Chaka chino kampani yati malingaliro ake ndi ofuna kuchulukitsa shuga yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons. Mwachidule tikuzinazo 2024 yakhala chaka chathu chopambana chifukwa chokuti tinakwaniritsa kusatengera zovuta zonsezi tinakwaniritsabe kupeza phindu pa kampani yathu. Chaka cha mawa mwati mufuna kuchulukitsa shuga tifotokozerani mapulani amenewo. Chaka cha mawa tikuchulukitsa shuga wathu tikufuna kuti Malawi monse muno tikhale ndi shuga wa Salima Sugar amene ndi opangidwa ndi Malawi kuzuna brand. Tikunena zokuti chaka cha mawa tikusuntha kuchoka pa 1,250 tons per day crushing cans kufika pa 1,850 tons per day. Panopa chaka chathachi takwaniritsa kupanga shuga okwanira 21 tons. Chaka cha mawa ndikukhulupirira kuti tidzafika pa 30 tons. Kuposika pandapo kuposera pamenepo koma sitikufikanso pa 21 or 25. Ifeyo tikupita chitsogolo ndipo shuga ameneyo afikira Malawi aliyense. Mamembala a chipani cha Malawi Congress MCP omwe amakhala kunja kwa dziko lino omwe amadziwika kuti MCP diaspora alimbikitsa Malawi omwe ali mundende kuti akhale osinthika pamene akatuluka mundende ndi kukhalanso zika zodalirika. Gulu la MCP diaspora lapereka malangizowa pamene linakapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama pafupifupi 8 miliyoni kwacha kwa akaidi ku ndende ya Zomba. Apatisha Kainga Nangozo ndi mkulu ona za ubale wa chipani cha MCP ndi maiko akunja. Katimu timapereka timphatso timene tinakonza sopo komanso tinakonza ma buckets because room iliyonse imeneyo tikhale ndithu ndi ma buckets kuti za ukhondo mwina adzisiyamo madzi, tabweretsera makapu, tabweretsera ma toothbrush, tabweretsera ma snacks, zakudya ndi zakumwa kuti asangalale, tabweretseranso ma t-shirt olemba Jesus loves me kungoonetsa kuti tikufuna kuwapatsa chiyembekezo anzathu amene ali kuno kundende kuzomba maximum prison. Ndipo mlembe mkulu wa MCP diaspora Amphatso Mainala wati njolinga chawo kulimbikitsa zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amawaphunzitsa pa zakufunika kothandiza anthu omwe akudutsa mu nyengo zovuta. Ife pobwera pano ndife a Malawi
ndipo ndio titaphunzitsidwa Malawi muno komanso tikuzindikira kuti ku prison ndi kumalo konena kuti sikuti kumakhala anthu oyipa koma anthu oti akachitidwe rehabilitate, anthu onena kuti akufuna njira zina atathandizidwa koma amakhala ndi zosoweka zawo malinga ndi kuti alibe kuzithandiza okha. So we thought it necessary kuti as Malawians amene tili kunja tili ndi opportunity yoti tikhoza kuthandizapo. That's why we picked today Zomba prison. Koma akasiku oyamba even zaka zambuyo zambiri takhala tikupanga izi, so napa tikungopitiriza ntchito imeneyi. Amalawi athu akuno tawabweresera sopo, tawabweresera ma toothbrush, tawabweresera sobo wakumwa, tawabweresera zakudya zina zomwe a prison anatiuza kuti zoledwa kubweresa, komanso tawabweresera Colgate, zinthu zomwe zimakhala ya prison. Zinthu zathu panopo tikawerengera zadusa 8 million, koma pali ma expenses ena sitinawerengere, tikuyembekeza kuti zipitirirabe kukwera, koma tili okondwa ndi chomwe tapangachi. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mawu uno muli ndine Austin Kachipeya. Tionenso mitu yake. Akuluakulu a bungwe lomwe limagula mafuta galimoto kuchokera kunja atsimikizira Malawi kuti vuto lakusowa kwa mafuta awa lichepa kuyambira sabata yamawa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka chino ichulukitsa mlingo wa shuga yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons. Ndipo kampani ya Reply Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe uyatsa moto mu nkhalango ya vipya. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano ulemerero wa banja natha, the sanctity of marriage. Akuti pano ayi ndithu sikukhala mene zimakhalira kale, mabanja amakolo athu amakhala olemerera, koma masiku ano zikuchitika nzambiri. Akuti anthu akalowa mbanja mwamuna akulowera uko, mtsikana akulowera uko, zinthu zosagwira. Kodi zimenezi nzona? Atsikana ambiri nyumba zawo azibereka kwa ana. Chakuti ana madzosambana. Azibambo mukaona vuto kwa mkazi wanu mukuyenera umasukirana naye. Chifukwa chonati mukapanda umasukirana naye ndizo apita umakatengana nditi maboyi. Tsopano abambo oyaluka, amayi oyaluka, akuti kumamenya anali pompweti. Muzayipezora anaja amadzayilowerera ntewija. Nyumba muja kukhala chipwirikiti. Kwawo chokudya chinalipo, china chilichonse chinalipo. Akusowa iweyo uzipezeka pafupi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zupitirira. Kampani ya Reply Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya vipya mu chaka cha 2024, ndipo ati zizachitika kamba kuti anthu okhala mozungulira deralo ndosinthika maganizidwe. Mneneri wa kampani Adalitso Chimwala wanena izi pamwambo okondwerera chaka chatsopano bwa ogwira ntchito magulu okhudzidwa kuphatikizapo anthu a m'midzi yozungulira kampani. Musase cheyo walemba ripotiri. Mneneri wa kampani ya Reply Malawi Limited Adalitso Chimwala ati ngakhale chaka cha 2024 chinali ndi vuto la zachuma lomwe linakhuza dziko lonse, nkhani yabwino ndiyoti mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya vipya unachepa. Nkhalangoyi ndi ya Amalawi ndi yathu. Kampani iyi imangoyang'anira chabe, imangosamalira m'malo mwa ife Amalawi. Phindu lake ndilo tili kuphindulira ife tonse Amalawi. Kupezeka kwa matabwa ochipirako mtengo ndi zinthu zina zoterozo, misonkho komanso mwayi wa ntchito. Ili ndi phindu limene timakumana nalo. Nkhani ya kusamalira zachilengedwe, nkhalango imene timasamalira imathandizira mvula, madzi ndi zina zoterozo. Ndiye tiyeni tisamalire, tisawotche moto
tisabe mitengo mwachisawawa. GVH Shawa ayamikira kampani kamba kokonza ubale wabwino ndi anthu ndipo ati mafumu apitiriza kuwunikira anthu za ubwino wosintha maganizidwe pa nkhani iyi. Ine ngati mfumu anthu onse ngati tili pa msonkhano timawuza kuti asawoche moto chifukwa mitengo imakhala yothandiza kwambiri chifukwa anthu ambiri amapeza ntchito mozungulira monse muno pano pa kampani makomboni mwathu ndi kumizi konse amapezerapo ntchito ndipo ntchito kulembedwa sakulembedwa anthu adera lino lokha koma amalembedwa zikoroso la Malawi kuchokera ku Nsanje mpaka Chitipa. Pa chikondwerero cha chaka chatsopanochi panali masewero a mpira wa manja, mpira wa miyendo komanso magulu azoyimbayimba ndi kuvina osiyanasiyana. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Hotela ya Amaris mu mzinda wa Blantyre yati chaka cha 2024 chinali chopambana chifukwa chokwaniritsa zinthu zambiri zapamwamba. Polankhula pa phwando lokondwerera kutha kwa chaka komanso kupereka mphotho kwa anthu omwe agwira ntchito mwa ukadaulo, mmodzi mwa akuluakulu ona zamalonda ku hotelayi Georgina Gadama wati mwazina hotelayi yapeza phindu lochuluka komanso yalandira mphotho zosiyanasiyana. Nami nanga Amaris Hotel chaka chino chakabwino kwambiri. Ndifarekera bwera lero ndithu kuti tithokoze timu yathu yonse. Onse aku kitchen amene amaphika kunoko amapanga za meeting pa phone number 1 ino pa sales team yathu marketing team yathu onse aku kitchen everyone tapanga pate iyi kuti ndithu tiathokoze kuti ayesesa kuti brand yathu ipite patali service yathu yakhala spectacular chaka chonsechi then mango lero tiathokoze ndithu tivine tije tisangalale ngati mene tili banja iyi ndithu ya Amaris Hotel. Mwindifeo chaka cha 2024 tawina maoda mbirimbiri komanso holo general manager wathu Mr. Rami Wahido winaso maoda mbirimbiri mene tukuzira kuti pano ndi vice chairperson wa MTC amusangaso chaka chomwe komanso kukhala global ambassador wa African Union Board amusangaso chaka chomwe komanso ifeyo ngati Amaris Consumer Choice Awards anatisankhaso as most preferred hotel and pa TripAdvisor tidakali number 1 kuchokera 2022 2023 mpaka na pano paso 2024. Ndizizi ndi zinthu zonyadira kwambiri chifukwa tili pano kusangalala kuvina kunjoya kuyamika wina aliyense chilichonse chimene amapanga kunoko. Munkhani za nsangulutso. Katswiri oyimba nyimbo za chamba cha Afropop Onesimus wati chaka cha 2024 chinali chopambana pomwe anatulutsa nyimbo zotchuka kwambiri komanso analandira mendulo zokwana zisanu ndi zinayi. Onesimus wati mchaka chatsopanochi apitiriza pomwe wasiyira chaka chatha. Iye akulankhula ndi Simeon Boyce. wa Malawi kumene unachita support ndi anthu anga ena onse amene amatipanga support nyimbo zanga kuchoka maiko ena akujanga ndi maiko aku Ulaya ku America. 2024 inali chaka chopambana tunatokoze yanga komanso akandola amene amakula kuti zimveke bwino mu 2024 ndipo 2025 ndifuna kucheza mtundu wa Malawi chikhala chaka chopambana kutokoza kwa Mulungu ngakachita chifundo ndi chifuniro ndi 2025 zitekana kwakula mawadi kwa kamba 9 sichitu chokutheka kodi umamva bwanji ndipo ndi motivation yotani makamaka kuti mwina upitirize kuchita bwino? Ine kumamva bwino ndinosangalala komanso kulimbikira kwanga ndikuona kuti ndikufuna kuti chaka chinocho chifike pachimake pene chichite kufika kuti iyayi chili katakata ndipo zimene ziziteka malingana ndi kufunira kwa Mulungu. Wawina kanda
Munkhani za masewero ochita malonda mdziko muno awapempha kuti adzitenga nawo mbali potukula madera awo kudzera m'masewero osiyanasiyana. Mkulu wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu building contractor a Hastings Msisya anena izi pamapeto a mipikisano a mpira wa miyendo ndi wamanja omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la sekondari ya Lufilia m'boma la Karonga. Ludovico Nyirenda wafika ndi zambiri. Bwalo la zamasewero la secondary school yoyendera ya Lufilia linadzaza ndi anthu omwe anabwera kudzaonera masewero a mpira wa manja ndi miyendo pokwangula mpikisano wa Kachulu tournament omwe ndalama zake zinali 4 miliyoni kwacha. Malinga ndi Msisya, luso lobitsika la masewero osiyanasiyana lili m'madera akumidzi zomwe zikufunika anthu ochita malonda athandize potukula lusolo. Msisya yemwe ndi mwini wace wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu building contractor anapempha eni malonda mdziko muno kuti adzithandiza masewero a m'madera awo. Chosangalatsa nchoti ukalonga kuno anthu ambiri amakonda mpira ndi maklabu kuti akuchitika kapena macompetition kuti akuchitika apo ndi apo ndi zinthu zoti zimadziwika ndithu kuti zimene zikuchitika. Nde azikhala ndi nthawi akamva fungo lotelelija azipita mmenemo namakaonerera nawo mpira mwini. Ali mkati moonelera siku lina lake azapeza maplayers awiri atatu amene azapanga gurumu. Wapa mpando wa komiti yoyendetsa mpikisanowu Arasidi Mkandawire anati kubwera kwa mpikisanowu kwathandiza anthu ambiri munjira zosiyanasiyana. Apanga business zambiri anjira zamo tunaona manyamula anthu kwambiri amazi amagulisa amazi amowaso pomwepo china chiliyonse chimene pamene ndiponso kuti wachinyamata ndiponso achisozera achinyamata kapindapo zambiri choti maloti tipite tikamemo timabwera kuzakusera mpira. Mmodzi mwa anthu akuderali yemwe anakhoma mabenchi okhalapo anthu polipira a Simon Mwanja anavomerezana ndi Mkandawire kuti wapeza ndalama zambiri kudzera mu mpikisanowu. Mapeto pa mpikisanowu timu ya masewero a mpira wa miyendo ya Ngerenge ndiyomwe inatenga chikhochi pogonjetsa timu ya Mbamba ndi zigoli 5-4 m'mapenate ndipo inalandira ndalama zokwana 900,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Mbamba inalandira ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi mpira. Kumasewero a mpira wa manja timu ya Kalalia ndi omwe anali akatswiri atayithambitsa timu ya Blue Tigers 28-16 ndipo inalandira ndalama zokwana 250,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Blue Tigers inalandira ndalama zokwana 150,000 kwacha. Pakadali pano Msisya apempha matimu a Super League ndiponso a ligi zazing'ono mdziko muno kukhala ndi chidwi chomaonera mipikisano ya m'madera ndi cholinga chopeza osewerera matimu awo. Ludovico Nyirenda, MBC Karonga. Ndi ripoti limenelo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Akuluakulu a bungwe lomwe limagula mafuta galimoto kuchokera kunja atsimikizira Malawi kuti vuto lakusowa kwa mafuta awa lichepa kuyambira sabata yamawa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka chino ichulukitsa mlingo wa shuga yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons. Ndipo kampani ya Reply Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe uyatsa moto mu nkhalango ya vipya.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, Mmawa wabwino.